Үтүө киһинэн эпиргэ Саха сирэ информационнай биэрии сахалыы таһаартын көрөҕүт. Студия Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Бүгүн Ил Түмэн сис кэмитиэтин бүддьүөккэ, үпкэ, нолуокка уонна сыана бэлиитикэтигэр киэҥ ыҥырыылаах мунньаҕа буолла. Бу күннэргэ Горнай улууһун олохтоохторо түмсэн, хомуйан ыыппыт астарын-таҥастарын туттар тэриллэри анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар биир дойдулаахтарыгар туттардылар. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Араҥас нэһилиэгэр толору механизированнай хотон тутуллан үлэҕэ киирдэ. Ньурбатааҕы оҕо искусствотын оскуолатын үөрэнээччилэрэ саҥа кинигэни оҥорон таһаардылар. Быйыл норуот ырыаһыта Таатта улууһун бастакы кулубата Иван Кулаковскай оонньуулаах Уйбаан төрөөбүтэ 160 сыла. Бүгүн Ил Түмэн сис кэмитиэтин бүддьүөккэ, үпкэ, нолуокка уонна сыана бэлиитикэтигэр киэҥ ыҥырыылаах мунньаҕа буолла. Манна барыта 10 боппуруос көрүлүннэ. Сүрүннээн судаарыстыбаннай бүддьүөт кэлэр үс сылга сокуон бырайыагын торумнаатылар. Маны тэҥэ булгуччулаах медицина страхованиетын, территориальнай пуондатын бүддьүөтүн уонна нолуок бэлиитикэтин ырыттылар. Билигин Саха сиригэр алмаас уонна чох хостооһун салааларыгар нолуок киириитин былаана туолуо суох курдук. Бу Арассыыйа тэрилтэлэригэр сыһыаннаан хааччахтааһын, солкуобай бөҕөргөөһүнэ, бэйэҕэ турар сыана үрдээһинэн быһаарыллар. Сокуон бырайыагын өрөспүүбүлүкэ бырабыыталыстыбатын кытары ситэри оҥорору быһаардылар. Эбии харчыны көрөөһүҥҥэ уонна оптимизация боппуруостара бу ЖКХ өттүгэр буолбакка уопсайынан бюджетнай ороскуокка оптимизациялар көрүөххэ диэн сүбэлэстибит. Только биир остуолга олороммут итини барытын быһаарыахпыт диэн буолла. Онон мин өйдүүрбүнэн бу икки саалга эмиэ биһигини олох күүстээх эппиэттээх баҕайы үлэ күүтэр диэххэ наада. Итиннээттэн бу биһиги правительствоны кытта уопсай тылы булан согласительнай хамыыһыйаларга үчүгүйдүк үлэлээтэхпитинэ бу билиҥҥи кэмҥэ эппиэттиир бюджет ылыахпыт диэн мин эрэнэбин. Петр Николаев Саха Республикатын инновацияҕа министринэн ананна тустаах дьаһалы Ил Дархан баттаата. Петр Николаев 2024 сылтан Саха Республикатын инновацияҕа министрин солбуйааччыта үлэлээбитэ. Сыыппара трансформациятыгар уонна судаарыстыбаннай бырабылыанньаҕа 19 сыл устата эргиччи салайар үлэҕэ үлэлээн кэлбит дириҥ үөрүйэхтээх, билиилээх исписэлиис буолар. Маны тэҥэ Арассыыйа үрдүнэн сыыппара трансформациятын салайааччыларын уон иһигэр киирбитэ. Даҕатан эттэххэ, Томскайдааҕы бырабылыанньа систиэмэтин уонна радиоэлектроника университетын организация технологии защиты информации исписээлинэһин бүтэрбитэ. Бу күннэргэ Горнай улууһун олохтоохторо түмсэн хомуйан ыыппыт астарын-таҥастарын, туттар тэриллэрин анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар биир дойдулаахтарыгар туттардылар. Бу туһунан салҕыы кэлэр матырыйаалга көрүҥ. Улуу саха баһылыга Никита Андреев салалталаах Маҥаны, Октябрьскай, Бэрдигэстээх нэһилиэгин баһылыктара Запорожье уобалаһыгар тиийэн Розовка, Куйбышев, Гусарка пууннарыгар уонна Восточнай полигоҥҥа уолаттары көрүстүлэр. Кирбиккигэ мобилизацияланан кэлбитим. Оннуттан этэҥҥэ сылдьабыт. Ранение кэнниттэн бу үһүс сырыым кэллим манна. Оннуттан гуманитарка бу кэлбитэ махтал улахан Алаттай олохтоохторугар. Күүс-көмө буола сылдьар. Посылкабытын дьоннорбут ыытылаабыттарын аҕалтылар, тиксиннэрэ сылдьаллар. Билигин дальше барыахтара. Туох диэхпиний, бары этэҥҥэбит, барыта үчүгэй буолуо, кыайыы биһиэнэ буолуо. Онно улахан барҕа махтал буолуохтун, күүс-көмө буоларгытыгар. Махтаныам этэ нэһилиэгим дьонугар, Малтааным дьонугар, аҕа баһылыгар Михаил Ефимовичка уонна кэргэним дьонугар, сэргэтигэр. Москва куораттан анаан атыыласпыт биир квадроциклы, түөрт матаһыыкылы, дизель-генератордары миэстэтигэр тиэрдэргэ республика тирэх киинин үлэһитэ Руслан Ипполитов уонна волонтер Алексей Николаев көмөлөстүлэр. Сивцев Александрга дальнобойщиктар хаччы кыттыспыттара уонна оннооттон улуус пуондатыттан эбэммит квадроцикл ыллыбыт, туттардыбыт. Горнай делегацията этэҥҥэ уолаттары көрсөн, наадыйар малларын тириэрдэн, бу күннэргэ Ростов-на-Дону куораттан Новоазов, Мариуполь хайысхатынан айаннаатылар. Михаил Мандускай Михута, Горнай. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Араҥас нэһилиэгэр төрдүс сылын үлэлиир Тарат кээпэрэтиип былырыын Саха Республикатын тыатын хаһаайыстатын кээпэрэтииптэрин өйүүргэ туһуламмыт граныгар тиксэн, 100 төбөҕө анаммыт толору механизированнай хотону туттан үлэҕэ киллэрдэ. Быйылгы кыстыкка 200-чэ төбө сүөһү икки хотонунан кыстыахтара. Тарат кээпэрэтиип нэһилиэккэ төрдүс сылын тэриллэн үлэлиир. 2021 сыллаахха 100 төбөҕө анаммыт арочнай хотон туттан биэһин төбө сүөһүнү нэһилиэнньэттэн ылан көрөн үлэтин саҕалаабыта. Онтон быйыл 100 төбөҕө анаммыт аныгылыы тииптээх толору механизированнай хотону туттан үлэҕэ киллэрдилэр. Тутууну стройкомплект тэрилтэ ыытта. Былырыын улуус баһылыгын кранын ылары ситиһэн 64 тиҥэһэн атыылаһан хаһаайыстыба кэҥээн олорор. Сүөһүбүт бэйэбит киэнэ буллаҕына төбөтүнэн 110-ча буолла. Төбөтүн ахсаана, ону таһынан чааһынайдар киириэхтэрэ. Быйыл оттон былаан быһыытынан 200 сүөһүнү кыстатан туоратыахтаахпыт. Билигин оттон бу үлүгэр объектанан бараммыт эппиэтинэс төрдүүр уонна өссө туох буола күүс-көмө уонна туох баар условията барыта баар иһирдэ женскай мужской туалеттаах, душтаах туохтаах аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир хотон буолар. Быйылгы кыстыкка чугас сытар нэһилиэктэртэн итиэннэ Араҥас нэһилиэгиттэн кээпэрэтиипкэ Хүрбэччэ ыал сүөһүлэрин көрдөрөргө сайаапкалаан олороллор. Олор истэригэр Араҥас нэһилиэгин олохтооҕо Дмитрий Максимов икки сүөһүтүн саҥа хотоҥҥо кыстата аҕалыаҕа. Манна бу кээпэрэтиип тэриллэн, оттон бу саастаах дьон сүөһүбүтүн эспэккэ кыра да уол, аҕыйах да уола биэрэн олоробут. Онон үчүгэй, ааттаах дьоҥҥо үчүгэй. Кэнники өттүгэр өссө маннык тэтимин ыһыктыбакка үчүгэйдик үлэлээн сайдан истин диэн баҕарабын. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар биллэриллибит тыа хаһаайыстыбатын үс сыллаах үлэтэ быйыл түмүктэнэр сыла. Кэккэ сылларга хаһаайыстыбалар бигэ туруктаах, саҥа саҕалааччылары өйүүр сыаллаах үгүс үлэ ыытылынна. Маны сэргэ нэһилиэктэргэ хороҕор муостааҕы дэлэтэр туһуттан саҥа хотоннор тутуллан, тыа сирин кэскилин түстэһэллэр. Биһиэхэ Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Хэттэ хотон тутулла турар билигин. Малай мощность программанан үһүс Мэлдьэхси нэһилиэгэр уонна Дьаҥхаады нэһилиэгэр тутулла тураллар икки хотон. Уонна улууспут бу тыа хаһаайыстыбатын сыллара биһиэхэ буола тураллар. Үс сыллаах тыа хаһаайыстыбатын сыллара ол чэрчитинэн улууспут баһылыга гран олохтообута. Ону граны быйылгы граны Чымайкы нэһилиэгэр уонна Моорук нэһилиэгэр тутулла тураллар өссө икки хотон. Кээпэрэтиип Төҥүлүтээҕи хоту үүтү эти оҥорон таһаарар кээпэрэтииби кытары бу сыллар усталарыгар ыкса үлэлэһэр. Үүт хаачыстыбатын үрдэтэр, дэлэтэр сыаллаах молокопровод сотору кэминэн саҥа хотоҥҥо кэлэн туруоҕа. Бу курдук тыа сирэ бигэ туруктаах буоларын ситиһэр эдэр эрчимнээх коллективтээх Тарат кээпэрэтиип бэйэ бородууксуйатын дэлэтиигэ дьаныардаахтык үлэлиир улууска биир тутаах хаһаайыстыбанан буолар. Гульнара Аммосова, Мэҥэ Хаҥалас, Араҥас. Быйыл норуот ырыаһыта Таатта улууһун бастакы кулубата Иван Кулаковскай оонньуулаах Уйбаан төрөөбүтэ 160 сыла. Кэрэ бэлиэ даатаны көрсө Кулаковскайдар аймах тутта сылдьыбыт малларын-салларын быыстапкатын көрүөххэ сөп. Сиһилии бу туһунан кэлэр сюжетка көрүҥ. Өбүгэлэрбит тутта сылдьыбыт маллара-саллара кинилэр олохторун-дьаһахтарын кэпсиир остуоруйа кэрэһитэ. Көлүөнэни ситимниир, арчылыыр, араҥаччылыыр суолтата сүҥкэн диэн Леонид Павлович ийэтэ Дора Васильевна өрүү бэлиэтиирэ эбит. 1957 сыллаахха бастакы кычымы Лидия Романовнаттан бэлэх тутуоҕуттан Кулаковскайдар аймах ытык мала чөкөтүллэн барбыт. Бу динэ оонньуулаах Уйбанчыската. Ити убайыгар Трифон Ивановичка баран ону оонньуур эбит бычысканан. В то время оонньуур суоҕа буолуо, көрдөөх кырдьык үчүгэй баайы олох оригинал. Ону дьэ мындык дьэ саахары дьэ кыбытабыт диэн оҕолор кыргыттар буолла. Истэриннар кыбыталлар үһү. Лашканы дьэ абытай да абытай буолар үһү. Көрөн бу сүүстэн тахса сыл и до сих пор работает. Тох тоххоннубатах, туох да тиэрэ барбатах. Икки нэдиэлэ устата турбут быыстапкаҕа уһуйаан саастаахтартан үрдүкү кылаас үөрэнээччилэригэр тиийэ сэргии, сэҥээрэ көрдүлэр. Саабыланы сөбүлээн көрдүм, ыҥыры сөбүлээн көрдүм, остуолу. Ол остуолу туох диэн кэпсээтилэр? Потойной ящиктаах диэбит. Аны ким да билбэт үһү. Ити сиэнэ эрэ билэр үһү, ити кэпсииччэр. Өксөкүлээх Өлөксөй Онньуулаах Уйбаан быраата эбит, 12 сыл аҕа эбит Онньуулаах Уйбаан. Оҕо иһин биир оонньуунан булабыт да, ону булаан этэбит. Дьэ, бу биһи бүгүн оонньуулаахтарга ыалдьыттыы кэлбит үһүбүт. Ону дьэ оҕо атаҕа, ыт атаҕа. Биһиэхэ улааны көмөлөһүн диэбиттэр, ону дьэ бу улахан баайы хочуолга уута баһан таһаараңҥыт күөстэ өрүөххэйин диэбиттэр үһү диэн оҕолорго туттаран көрдүбүт төһө ыйааһынын билэллэр, манна хас литрэ уу киирэрэ буолуой диэннэр, манна тугу баһарыахха сөбүй диэннэр ини астына-астына көрөллөр. Ийэм 64 сыллаахха бу манна бастакы тааттаа таһарбыта. Чычымахха барай диэбит. Онтон дьэ бу эдьиийдэр, убайдар будук постепенно, тактично чугаһатан дьэ сыһаран Аны дьэ еще бу сахалыы саҥарар буоллум, бу уртаах нууччалыы кутар этим. Уонна хэппилин победа биирдэ өйдөөн көрбүтүм дьиэ тута сылдьабын. Ийэбэр. Икки тээстээх ииппит ийэтин дьиэтин курдук тутан эрэбин. Эһэбит туһунан хойутуу билбиппит. Ол эрэн халлаан сырдыыр кэмнээх. Кини туһунан уон оҕоттон биир да оҕо өйдөөн хааллаҕына, ол дьоһун ситиһии диэн оонньуулаах сыдьааннара Дьохсоҕон оскуолатын үөрэнээччитигэр стипендия туттарар үтүө үгэһи олохсуттулар. Түөлбэ ытык дьонунан киэн туттар санааны сахтылар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Дьокуускайдааҕы үп экономика коллеһа быйыл тэриллибитэ 95 сыла. Орто анал үөрэх кыһатын историята 1930 сылтан саҕаланан, республика экономиката сайдыытыгар элбэх идэлээх үлэһити такайан таһаарда. Колледж бүгүҥҥү күннээх үлэтин ситиһиилэрин устар бөлөхпүт билистэ. Зарплата, умноженная на 13%. Үөрэх саҕаланна даҕаны эдэр дьон суот-учуот дириҥ байҕалыгар умсаллар. Этэргэ дылы ахсааны сыыппараны кытта өрө тустан төбөлөрүн мэйиилэрин сынньаллар. Уустук эрээри умсугутуулаах буолан Дьокуускайдааҕы үп-экономика коллеһыгар аҕыс сүүстэн тахса студеннаах. Кинилэртэн баһыйар үксэ күнүскү салааҕа ситиһиилээхтик үөрэнэр. Например, ханнык эрэ предприятиеҕа үлэлиир буоллахпытына биһиги маннык инвентаризация хайыбыт. Товарно-материальные ценности, нематериальные активы арааһынай болор. Ону хайдах оҥорорбутун, хайыырбытын үчүгэйдик быһаараллар. Киһи маннык өйдүүр гына. Чахчыта да, норуот хаһаайыстыбата үбү-харчыны сатаан эргитэртэн өрө тахсар буоллаҕа. Ол иһин 1930 сыллаахха Саха сиригэр үп-экономика техникумун тэрийэр туһунан уураахха илии баттанан, саргылаах түөрэҕэ түстэммитэ. Бу бастакы дириэктэрдэрбит Хаамай Агранович Михаил Наумович, Кистанов Алексей Иванович уон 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 икки сыл үлэлээбит дьоннор. История үйэтитиллэн сарсыҥҥы олоххо тирэх буолар. Итинник санааны тумус туттан колледж түмэлигэр үтүмэн элбэх хаартысканы, ахтыылары сыа-сым курдук тутан мунньаллар. 95 сыл усталаах туоратыгар 16 тыһыынча тахса киһи үөрэнэн, куорсунан ньыммыт. Түөрт киһибит биһиги министр финансов буолбуттара. Онтон хаамай оттон аатырбыт, суолурбут киһибит буоллаҕына Протезиаконов Кулантай Василий Андреевич. Ол кэнниттэн кини кэнниттэн Алексей Иванович Кононов олорбута. Онтон кэнники Птицын Владимир Ильич. Онтон бу биһиги бу именно бу учебный корпуска киирэрбитигэр Иван Николаевич Алексеев наһаа элбэх көмөнү оҥорбута. Олох тэтимин кытта тэҥҥэ үктэһэн, билигин колледжка түөрт хайысханан уһуйуллар экономистары, бухгалтердары уонна баан атыы-эргиэн үлэһиттэрин такайан таһаараллар. Биһи былырыҥҥаттан юриспруденцияҕа лицензияламмыт эбии переподготовка ааһаллар биһи выпускниктарбыт. Онон быйылгаттан икки дипломнаах буолан тахсаллар. Оннуттан хаҥа ФГОСка эмиэ специальностар киирэллэр, онно үлэлэһэ сылдьабыт. Интеграция решений с помощью искусственного интеллекта диэн онно эмиэ лицензиялыахтаахпыт. Быйыл орто анал үөрэххэ икки саҥа мастарскыай тэрийдилэр. Итинтэн биирдэстэрэ баан үлэһиттэрин бэлэмнииргэ туһуланан саҥа сүүрээни киллэриэҕэ. Киэн сырдык кэбиниэккэ 15 көмпүүтэр холбообуттар, аныгы тэриллэри туруорбуттар. Мастерской имеется некое банковское оборудование для более детальной работы студентов именно с, как с наличными. Также колледж приобрел банкомат для учебного банка. Эппиэттээх үөрэх үлэ быыһыгар атын сэргэх, туһалаах тэрээһиннэри көҕүлүүллэр уонна төгүрүк сыл устата тутум-ситим салҕанар. Араас спортивнай мероприятияларга кыттабыт, онно эмиэ общественный туохха эмиэ бээтигэр кыттабыт колледж кэннигэр. Нарукка аналлаах аты Волонтеры финансового просвещения кириэх бумаарым бэм. Били мошенниктарга түбэспэт финансовой грамотность туһунан оннук кэпсээччилэр. Үп экономика коллеһа саҥаттан саҥа кирбиилэри дабайар. Ол курдук быйыл Саха сирин 42 орто анал үөрэх кыһатын ортотугар наукаҕа бастыҥ диэн анал ааты ылла, ону тэҥэ ыччат үлэнэн хааччыллыытын көрүүгэ бүтүн Россияҕа инники кэккэҕэ киирдэ. Туяра Филиппова, Екатерина Аммосова, Стас Потапов, Дьокуускай. Бүгүн Саха сирин бочуоттаах олохтооҕо Андрей Кривошапкин 85 сааһын бэлиэтиир. Андрей Васильевич үйэ чиэппэрин тухары норуот дьокутаатынан үлэлээбитэ, сокуону оҥорууну литератураны кытары дьүөрэлээбитэ. Ол курдук кини сэттэ уонтан тахса кинигэни нуучча тылынан буолбакка, эбээннии тылынан суруйбута. Маны тэҥэ аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттара ассоциациятын президенэ буоларынан сибээстээн, күн бүгүҥҥэ диэри норуотун култууратын харыстааһыҥҥа, сайыннарыыга үлэлиир. Бүгүн Саха сирин уһулуччулаах олохтооҕун өрөспүүбүлүкэ уопсастыбаннаһа эҕэрдэлээтэ. Биһиэхэ Саха сиригэр элбэх кылаатын киллэрбит, государственный службаҕа үлэлээбит, биһиги биир чулуу Сахабыт сирин олохтооҕо, эбэҥки чулуу уола Андрей Васильевич Кривошапкин 85 сааһын билэтээри дьон тоҕуоруһа мустубут. Онтон биһигини үөрдэр Андрей Васильевич бу биһиэхэ төһө даҕаны сааһырдар кэлэн сүбэлии-амалыы сөптөөх суоллары буларбытыгар көмөлөөх сылдьарыттан биһи киэн туттабыт уонна өссө даҕаны уһун дьоллоох олоҕу олорорго баҕарабыт. Валентина Гаврильева сэһэнинэн Катерина Григорьева сценарийынан Елена Эверстова режиссердаах уһуллубут «От Дьулустаан» диэн сахалыы сериал биир бастыҥынан ааттанна. Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания Эдуард Сагалаев аатынан Бүтүн Россиятааҕы премия лауреатынан буолла. Бу наҕарааданы биһи компаниябыт Премьер онлайн киин тыйаатырын кытта үллэһиннэ. Наҕарааданы Москуба куоракка үөрүүлээх быһыыга туттардылар. Бу ситиһии эрэгийиэҥҥэ телевидение федеральнай проектары кытта тэҥҥэ сайдыытын туоһулуур. Бэлиэтээн эттэххэ, бириэмийэҕэ уопсай 260-тан тахса сайаапка Арассыыйа 100 телеканалыттан киирбитэ. Бу премияҕа бүтүн Россиятааҕы премияҕа кыайбыппытыттан биллэн турар биһиги олус диэн үөрдүбүт, астынабыт. Биһиги хамаандабыт бу былырыын устубут үлэтэ буолар. Биһиги көрөөччүлэрбит олус диэн сөбүлээбиттэрэ. Сценарий автора Катерина Григорьева, Кэрэмэс Сыдьаай, туруорааччы режиссер Елена Эверстова, биһиги оператордарбыт, звукорежиссердарбыт, графиспыт, бары-бары продюсердар, компания хуоппардара, экономистар бары-бары бу ситиһиигэ бары кылааттара баар диэн сыаналыыбыт. Киин куоракка игровое пространство детства цифровой эпоху норуоттар икки форум бара турар. Форум сүрүннээн үүнэр көлүөнэҕэ дьиҥ олох уонна виртуальнай олох икки ардыларыгар туругу буларга, уһуйаан оскуола оҕолоругар саҥа сүүрээни киллэрэр сыаллаах ыытыллар. Форум иитинэн үөрэҕирии педагогика эйгэтигэр аан дойду таһымнаах экспертэр кыттыылаах дискуссия, научнай-практическай конференция буолла. Маны тэҥэ таһымы үрдэтии, маастар-кылаастар ыытылыннылар. Манна дойду 200-тан тахса педагогтара авторскай оҕолору сайыннарар оонньууларын, проекттарын дьон дьүүлүгэр таһаардылар. Олох урукку оонньуулартан атыттар тоҕо диэтэххинэ бу аныгы оҕо өйдүүр дьоҕуругар кини билиҥҥи нууччалыы эттэххэ мышлениетыгар восприятиетыгар сөп түбэһиннэрэн барыта оҥоһуллубут оонньуулар буолан эмиэ интэриэһинэйдэр. Наһаа элбэх оонньуу авторскай педагогтар айбыт оонньуулара. Онон холобура кэлбит дьоннор бу урукку традиционнай оонньуулар курдук оонньуулар билиҥҥи саҥа таһымҥа хайдах тахсыбыттарын эмиэ көрүөхтэрин сөп. Республикатааҕы национальнай библиотека иһинэн 2020 сылтан ааптар оҕолор диэн электроннай кинигэни таһаарыыга бэртээхэй бырайыак үлэлиир. Манна номнуо бу биэс сыл устата алтыантан тахса кинигэ күн сирин көрбүт. Бу эмиэ буруолуу сылдьар саҥа кинигэни Ньурбатааҕы оҕо искусство оскуолатын үөрэнээччилэрэ оҥорон таһаардылар. Ньурбатааҕы култуура департаменын Олоҥхо дьиэтигэр Ньурбатааҕы оҕо искусство оскуолатын художественнай уонна фольклор кылааһын үөрэнээччилэрэ учууталларын кытта Валерий Михайлович Иннокентьев хоһооннорунан Күн-дьыл билгэтэ диэн электроннай кинигэлэрэ сүрэхтэннэ. Валерий Михайлович бэйэтэ буолан үрдээх диэн оҕолорго аналлаах элбэх хоһооннордоох. Ону бэйэтэ аҥардас поэт эрэ буолбакка худуоһунньук этэ. Инньэ гынан бэйэтин кинигэлэрин, хоһооннорун уруһуйдаан иллюстрациялаан таһаарар буоллаҕына, бу тэттик хоһоонноругар иллюстрация тоһуоҕун көрөн, онтон хайдах эрэ оҕолорго уруһуй ордук тиийимтиэ диэн уруһуйдатарга санаммытым. Бу кинигэҕэ художественнай кылаас оҕолоро хас биирдии хоһооҥҥо сүүрбэ үс оҕо уруһуйа киирбит. Сонуна уонна кэрэхсэбиллээҕэ диэн куйаар кодунан хоһооннор истэҕин. Фольклор кылааһын үөрэнээччилэрэ эмиэ 23 оҕо хас биирдии уруһуйга хоһоон ааҕан, хомуһунан доҕуһуоллаан тупсаран ситэрэн биэрбиттэр. Саас эрдэ хаардаахха Моотой хоронтон тахсыбыт хатааҥҥыннаах саас буолуон билгэлээн эрдэҕэ диэн хоһоон. Бэйэм дьиҥнээх моҕотойу көрбүтүм, хоһооммун үөрэппитим. Түөрт строка буолан үчүгэй. Валерий Иннокентьев Ньурба Чаппандытыттан төрүттээх хоһоон айааччы уонна уруһуйдьут этэ. Кини оҕолорго аналлаах тэттик хоһоонноро айылҕа кэмнэрин, кыыл-сүөл, үөн-көйүүр, үүнээйи хамсаныытын ойуулуур, дьүһүйэн судургутук тириэрдэр. Уруһуй бэйэтэ тус-туспа ис айгыла айылҕалаах диэн сөп. Ол иһин хас биирдии уруһуйу көрдөҕүм аайы Валерий эппит, кини таһаарбыт тылынан сурукка бичиккэ таһаарбыта барыта хайдах эрэ иһигэр суруллан истыынан таһыгар тахсар өҥө табата техниката барыта тус-туһунан атын атыттар. Төрөөбүт тылынан оҕону үөрэтии кинигэ эйгэтигэр сыһыарыы маннык аныгы үйэ сайдыытын кытта тэҥҥэ дьүөрэлэһэр. Ааптар оҕолор бырайыак бу хайысха өссө инникитин сайдарыгар олук уурар. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Ньурба. Мультипарк саха анимацията түмүктэннэ. Манна туттан тахса мультипликатор, аниматор худуоһунньук, сценарист, продюсер кыттыыны ылла. Күрэх улахан дьону оҕолору түмтэ, балтараа күн иһигэр хамаандаҕа арахсан, саха литературатын уонна мифология тематыгар 2D эбэтэр 3D кылгас метражтаах ойулуктары оҥордулар. Кыайыылаахтары икки бөлөҕүнэн саастарынан арааран быһаардылар. Бастакы миэстэни оскуола оҕолорун ортотугар Току хамаандата ылла. Онтон улахан дьоҥҥо бастыҥынан Леонид Павлуцкай буолла. Бээлэрэ соҕотохтор бу. Хорохтор хамаанданан этэ. Соҕотоҕун инник балтараа кыһыгар оҥорорго сүрдээх улахан үлэ наада. Тредыга даҕаны покадровай да анимация кэнигэр онно ынырык үлэлээх. Бэйэм улахан олус үчүгүйдүктэн билэбин ол саа. Үлүн сыаналыырбар именно ол төһө үлэ бараабыттарын хайдах именно эмоцияларын биэрбиттэрин иин барытын сыаналаатым. Республикатааҕы үһүс «Мир красоты и таланта» диэн күрэх бэстибээл эрэл мөлтөхтүк истэр дьон култуура дьиэтигэр буолан ааста. Тэрээһиҥҥэ республикатааҕы техникум интернатыттан уонна куорат икки коррекционнай оскуола интернатыттан 49 киһи кыттыыны ылла. Кыттааччылар мода, айар үлэ уонна искусство көмөтүнэн бэйэлэрин уратыларын көрдөрдүлэр. Сыанаҕа визажистар уонна парикмахердар үлэлэрэ, ону таһынан айар нүөмэрдэр таҕыстылар. Маны таһынан көрөөччүлэргэ буоха стилинэн тигиллибит авторскай сахалыы коллекцияны көрдөрдүлэр. Тэрээһини кэлэр сылга эмиэ ыытар былааннаахтар. Бу тэрээһин оҕол инбэлиит оҕолор талааннарын арыйар. Республика үрдүнэн бу биир бар суох тэрээһиммит диэби курдук. Кыттар оҕолор бары талааннаахтар. Бүгүн буллаана конкурска авторская коллекция Аксинья Барникова коллекциятын көрдөрүөхтээх. Бу холобура мин кэтэн турар таҥаһым бэйэтэ тикпитэ. Саха Республикатын ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин быыһааччылара устудьуоннарга куттал суох буолуутун уруогун ыыттылар. Көрдөрөр үөрэтэр дьарыктары Дьокуускай куорат алтыс баһаарынай быыһыыр чааһыгар буолла. Юридическай полиция коллеһын Саха сиринээҕи салаатын устудьуоннарыгар суол быһылаанын туоратарга аварийнай быыһыыр үлэни тэрийиини көрдөрдүлэр. Устудьуоннар үөрэҕи толору ааһалларыгар бары условия тэрилиннэ. Исписэлиистэр гидравлическай инструменнар көмөтүнэн эчэйбит дьону быыһыыр үлэ хаамыытын кэпсээтилэр. Бу кэннэ практикаҕа аан арыйыыны, капоту, тимир көлө кырыыһатын көтүрэри үөрэттилэр. Республикатааҕы чэбдигирдэр киин адаптивнай физкультура салаата 10 сылын бэлиэтиир. Бэлиэ даата этинэн төгүрүк остуол буолла, манна араас хайысхалаах боппуруостары көрдүлэр. Ол иһигэр Саха сиригэр паралимпийскай спорт историятын уонна сайдыытын торумнаатылар. Адаптивнай физкультура салаатыгар доруобуйаларга хааччахтаах оҕолор, улахан дьон эмтэниини ааһаллар. Онтон 2022 сылтан киин анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын кытары үлэни эмиэ ыытар. Үлэлээбиппит ыраатта классификацияны оҥоробут хааччахтаах дьон спортка хааччахтаах дьоннорго. Ол аата илиилэрэ атахтара иин суох дьоннор классификация ааһаллар. Волейбол сидя оонньууллар, бочча оонньууллар. Тенниска эмиэ классификация ааһаллар, легкай атлетикаҕа эмиэ классификация тус-туспа ааһаллар. Ону биһи оҥоробут. Бары адаптивный центрга дьарыктаналлар. Кинилэри биһиги медицинскэй өттүттэн контроллуубут. Уонна бары спортсменнар умуо бараллар, углубленный медицинский осмотр диэни. Күнү түмүктүүр сонуммут итинник, аныгы сепирге көрсүөххэ диэри.